Thilo de tepo, nangliphan nangthondun apot. Thang thilo ti korpi, lahai ke. O, chinam ta tepo, nang phone number ante kangtha te. Eh, kalang ma korpi, totong non ante. Kola somai kopisi nangli le rek lo kola ho. Te ma ke bitu nangli dero ne monit ta inghong thu loi lo ko. To kosamen phone call tha konat to nangli ne monit ta. Anpar nangli dero te itum lut bom ma. Oi, to kachave ne call po ho, konat to nangli ne monit ta. Oh, samen. Ba, ko monit ta sarpi mat ano si poko kanglem ta, bang tra ho. Nangkele lo jo, adong kam nangkarlu lo. Oi, to nangpale non te. Adong kam nangkarlu lo thoko chave, nangkele pu. Hula vanglo ke jaho. Nangtum ke nanghong thu lo bo. Inghong lo te ma ke masi pader rele. Pake le ko monit ta. Hei, kamar ningje thap ningje phrun. Lapu jirpi atum ke. Oh, chinam ta ne nangthan thelang ko di. Lapu ke ne girlfriend lo tika, amen ne Kungri pu. Oh, Kungri, mesen lang bo. Paka me phun me-et lang hu. Ta, ta lason me phun me-et lang ji hu. Lapen hapu ke sarmen apiso Jangsik pen Rengka lo. La Rengka abang non akimi atum ajirpi lo. Oh, Jangsik, mesen lang bo. Mesen lang tema ik. Hi, Rengka. Hi. Te, koson lo komarli, dam rengti nang bo. Chok, pina bang chetong thuna. Tongdik, nang lapu jirpi aphan thon kok thak dei, chok bo. Chok, ne thon un po. Kethon un choi de ko Tongdik anta. Rengka, nangphan ke lapu Tongdik le nangpathon nang dei yo. Chok, madu le nangthon un ta. Dik, nang si nephan nangthon nangkok lo di. Thang thilo ti Rengka, lahai ke jirpi jirpo angbong ke chethon chevan nangpo. Kalang, kalang lo. Oh, hello pai. Po Tongdik, nang ke nasi dolo. Ne room pen nangtang si do pai, malom so office ne room pale ji pu. Chonghoi lo pai ante nangtum ke. Nangpo pen an chobom jo. Po Tongdik, room pale daprang tu dei. Pale daprang ko pai. Good night pai. Good night lo Po Tongdik. Ba nangphan ke nangpai nangchinghon pik bon di. Lapen nangpai ke chingki mevik di bon. Lapu lo lason ne pai ke room pen nangtang jongsi kedam lo pulote matha ititi. Kumari, nangtum ke banghini banghini si nangning cheparong ajat bo. Ko pulang Tongdik, apor nangtang lok lo ke jo. Lalo ti, lahai ta apor nangtang ko chat hu. Nalo komarli ante Rengka ke, mate pini ke vangvedet ma. Pini ke Rengka ke vangvelo thu, penap ani along hai atum ahem kedamji pute ko. Lasi ahem kirim ajat pu bon ko. Oh, lason pu ma. Eh ko Tongdik, nang putai le don ti ko, nang pen chelon pik an di komarli. Chelon pik an. He komarli, nangtum ta ningje thabren ma, bang ka boyfriend kedo talo ne ko pilo ne le. Bai ko nang ta a boyfriend do visi ta chor julang lang nang puti. A few moments later. Oh, pilo pai. Nang ke hem vang longji ma vang longle ma hu. Netum ke ha nang ong nangni hem kedamji, lasi nang ta kevang apor do pote vangrai nangpo. Mentu lo pai ne ong hem kedam lo ke ante. Penap lo, lasi nang ta apor do pote nangji dunrai nangpo lo, nang ta nang ong nangni hem nangji dun longle penang mati po. Jok pai ante, ne ta nangdunpo, ne ong pen ne aphan chethek longle penang le ta, lasi pini hem vangji po ne. Vang long pote hem vangji nangpo. Nepo ke pai ante nasi dolo. Nangpo ta nang hok dam pek lo hem si dolo, ingtat kecho bon non ke yo. Oh, po aphan than pai ante, nangsopo ta hem vangpo ta hopu. Thanpo, to ante po nang ta kevangji aphan chesik chedang oi de. Oi, to pai chesikpo ante. Armo, itum ta penang an ajir dinglo di ho, kachetong longle. Ahok lo armo, penang an ajir dinglo itum ta kachethek longle. Aphrang Rongparset Rong Aje along dun rapet chelo armo. Oho, chinam ta laso Rongparset Rong Aje ahut dun rapet lo miyong te armo ilitum. Dun rapet lo te armo, la le ma sarpimar ne hor kangri la pina nangchetin kok le itum nangkevidun kri ke ma ko armo. Kalang lo te ma ko armo. To Rengka pai, esopi aphan sap pavan oi. Oi, to sarbura. Pai Rengka, lapu nangning nanglok hai nangtepo atum aphan sap van pina yo. Oi, to pai vanpo. Sang siang sa sita lapu jun pro sina armo. Oi, te armo jun nang, neli ke hem ta lapu lo, sa abang ke jun pik ke ho. Ha, Tongdik. Ha, Rengka. Oh, Arnam, kosonsi ladak le nangkele rok lo ma ho. Osa, lahenlo neli sopi lo, nangtum aphan bihek angko hon jeng nangkok rapet abang lo. Ahok lo po, nang ong nangphu ta, nangtum aphan ke ha bihek angko si hon jeng nangkok rap rap lo. Nahai ta non kethe ahut ke ne sopo aphan ningdok ningdok de ne cholo. Dok lo ni ne ke la ne tepo cholo. Koneng hai la sa jun ik nang. To sa hai nang ta sa jun ik nang de. Therak nang lo sa nangli ong em ke. Armo la sang siang sa ta jun sese nang ho. Oi, to armo. Tepo, thalang sang tha. Oh, korpi bo jo, pilo korpi. Nephan class nangthon tha tepo, ne auto chonghong bom ta dongle lo. Eh, chokji korpi, to nangchethap mo, ne nangthon unpo ho. Oi, to tepo. Choklo ma ho korpi. Choklo tepo. 1 hour later. Kilo de tepo, nang nephan nangthon dun apot. Thang thilo ti korpi, lahai ke. Oh, chinam ta tepo, nang phone number ante kangtha te. Eh, kalang ma korpi, to tong ma non te. Oi, to tepo ante nangthan oi. 70 double. Choklo tepo yo. Ante korpi ne dam thu lang. Oi, to tepo. Bye.